Dzisiaj jesteśmy w Krakowie, a konkretniej w Płaszowie. Być może część z Was już się orientuje, co symbolizuje ten pomnik. Jesteśmy w pozostałościach, jeżeli można tak powiedzieć, obozu w Krakowie-Płaszowie. I przyjechałam tutaj, bo mimo, że nie jesteśmy na Śląsku, a ja głównie skupiam się na Śląsku, to jednak jest to kawał historii, który warto poznać, bo z pewnością wielu z Was oglądało film taki jak Lista Schindlera albo spotkało się z takim nazwiskiem jak Amon Göth, ale prawdopodobnie nie znacie miejsca tego tutaj za mną ze szkoły, bo po prostu w szkole się o nim z jakiegoś powodu w ogóle nie mówi. Obóz ten został założony w październiku 1942 roku i początkowo był obozem pracy. Po zlikwidowaniu getta żydowskiego w Krakowie w marcu 1943 roku zmuszono tutaj do pracy kilka tysięcy więźniów pochodzenia żydowskiego. Sukcesywnie przywożono tutaj jeszcze więcej osób pochodzenia żydowskiego, którzy przybywali tutaj oczywiście siłą zlikwidowanych gett z wielu miejscowości. Następnie Niemcy utworzyli tutaj obóz korekcyjny dla Polaków z Krakowa oraz podkrakowskich miejscowości. Przekształcenie tego obozu w obóz koncentracyjny nastąpiło w styczniu 1944 roku i wówczas obóz ten zaczął nosić nazwę Konzentrationslager Płaszów bei Krakau, co w języku polskim oznacza obóz koncentracyjny Płaszów pod Krakowem. To jest niesamowite, że dzisiaj w tym miejscu znajduje się właściwie taki park i trasa turystyczna. I ludzie sobie tutaj tak swobodnie chodzą. Pamiętajmy, że tutaj liczba więźniów całościowo sięgnęła kilkudziesięciu tysięcy. I zginęło tu również wiele osób, głównie Żydów. Jeszcze Wam troszeczkę o tym opowiem. Będąc w Płaszowie, kompletnie nie sposób wspomnieć o komendancie tego obozu. Urodzony w 1908 roku na Austro-Węgrzech, Amon Göth był bowiem jednym z, śmiało mogę powiedzieć, największych degeneratów, jakich nosiła ta planeta. Był alkoholikiem, dewiantem seksualnym. W swojej willi komendanta organizował orgie seksualne, a jedną z jego rozrywek było strzelanie do więźniów. Tak po prostu. Był on również odpowiedzialny za likwidację gett żydowskich w Krakowie i w Tarnowie. Po przeprowadzeniu przewodu sądowego 13 września 1946 roku wykonano wyrok śmierci na Amonie Göth poprzez powieszenie. Przeprowadzono całą egzekucję w krakowskim więzieniu przy ulicy Montelupich. Podobno ostatnimi słowami komendanta było nic innego jak Heil Hitler. Jego prochy zostały rozrzucone w Wiśle. Co ciekawe, pan komendant był na tyle odrażającą osobą, że oszukiwał nawet swoich. Został on aresztowany przez władze niemieckie w 1944 roku pod zarzutem trwonienia pieniędzy i różnego rodzaju malwersacji finansowych. Natomiast w 1945 roku z powodów zdrowotnych został wypuszczony i umieszczony w sanatorium, a tego właściwego aresztowania dokonali Amerykanie. Tutaj nie wolno nam także zapomnieć o tak zwanej liście Schindlera. Około 1100 krakowskich Żydów udało się uratować właśnie dzięki temu, że ich nazwiska znalazły się na takowej liście. Obóz w swoim ostatecznym kształcie miał powierzchnię około 80 hektarów, dlatego jest troszeczkę chodzenia. Tutaj mamy właśnie taki pokaz tego, jak bardzo ludzie sobie szanują takie właśnie tereny i piją tutaj alkohol.
Pokażę Wam właśnie z perspektywy górnej jedno z miejsc katorżniczej pracy wykonywanej przez więźniów obozu. Kamieniołom. Jest to tak zwany kamieniołom Liban. I no cóż, stoję tutaj na dosyć takiej stromej skarpie, więc nie będę już dalej ryzykować. Tutaj jest widok z góry, natomiast będziemy zmierzali tam, w stronę tamtych wieżyczek. Teraz znajdujemy się przy tak zwanym szarym domu i szary dom jest obecnie obiektem zabytkowym, gdzie dawniej mieścił się karcer właśnie tego obozu w Krakowie-Płaszowie. Jak widzicie, budynek znajduje się właściwie wśród zabudowań. Jesteśmy bowiem przy ulicy Jerozolimskiej 3 w Krakowie i początkowo, czyli do początku wojny właściwie, była to siedziba Żydowskiego Bractwa Pogrzebowego. Natomiast później, kiedy już dom został wykorzystany w obozie, to zaczął pełnić rolę karceru. A część z Was może kojarzyć ten budynek z listy Schindlera, bo w filmie pełnił on rolę domu komendanta. Ale to nie jest dom komendanta. Pokażę Wam później, jak dzisiaj wygląda dom komendanta. Jest własnością prywatną. Tutaj przed nami jest pomnik założycielki szkół dla dziewcząt żydowskich. No, pomnik i właściwie jednocześnie grób. Przemieszczając się tu dzisiaj widzimy absolutnie taki sielski krajobraz. Z tamtej strony są bardzo ciekawe swoją drogą jaskinie. Częściowo do niej weszłam, ale nie zabawiłam długo, bo jednak kwestie oświetlenia. No i co? Jednym z takich najstraszniejszych miejsc w obozie, jak to w obozie koncentracyjnym, był plac apelowy. Apele odbywały się 2 razy dziennie. W ramach apelu więźniowie byli także liczeni. Na placach apelowych odbywały się także publiczne egzekucje oraz wymierzano więźniom kary. Takie rzeczy, które miały miejsce tutaj w tej okolicy, dzisiaj totalnie gryzą się z krajobrazem. Zresztą tam za mną wybudowano nowiutkie osiedle. Ciekawe, czy ludzie sobie zdają sprawę, zwłaszcza ci przyjezdni, co się tutaj działo naprawdę nie tak dawno temu, bo to jest zaledwie kilka dekad. Obecnie znajdujemy się już z drugiej strony terenu, od którego zaczynałam. Nie wiem, na ile to jest dobrze po polsku, ale wiecie, o co chodzi. No jak widzicie, obecnie krajobraz jest bardzo sielski. Natomiast co należało do obowiązków więźniów? Więźniowie pracowali przy rozbudowie obozu, budowali baraki, ale w obozie znajdowały się też dzieci i tych dzieci było około 300 i również były zmuszane do pracy. Dzieci pracowały przy produkcji szczotek. Była tutaj szczotkownia również. Natomiast wszystkie dzieci, które pracowały tutaj w obozie, w 1944 roku zostały niestety wywiezione do obozu koncentracyjnego w Auschwitz. Jak wspominałam na początku, obóz został założony w pobliżu, bądź nawet na terenach cmentarzy żydowskich. I ja właśnie się w tym momencie znajduję, tak jak mogliście się domyślić po tamtym nagrobku, który przed chwilą pokazywałam. Jestem właśnie na terenie byłego cmentarza żydowskiego. Byłego, ponieważ obiekt jest zniszczony. Totalnie zniszczony. Chyba jedyny ocalały nagrobek Wam pokazałam. Tak mi się wydaje. My teraz zeszłyśmy tutaj do kamieniołomu Liban i nazwa się wzięła od nazwiska przedsiębiorcy Bernarda Libana, który
utworzył tutaj zakłady. Natomiast tutaj mamy na przykład magazyn ławeczek, które miały stanąć tutaj na terenie kamieniołomu, ale nie stanęły. Był to karny obóz pracy przymusowej, służby budowlanej i jako takowy działał w latach 1942-1944. Tak, powiem Wam, że ja na te wieżyczki się zasadzałam już dawno. Niestety ich stan jest na tyle kiepski, że szczerze powiedziawszy ja się tam cisnąć nie będę. Podobnie jak chyba nie będę się cisnąć tam na dół, tylko poszukam sobie bezpieczniejszego zejścia. Swoją drogą nie ma też co się cisnąć na te wieżyczki, bo gdyby tak się okazało, że nastąpią jakieś zniszczenia, to pamiętajmy, że wandalizujemy w tym momencie obiekt historyczny. Jeszcze Wam pokażę młyn do kamieni. Jedna wielka impreza, nie? Tutaj w ogóle. Nie wiem, jak jest śladów po ogniskach wszędzie. Tak, tak, tak. Przynajmniej poganie się jakoś zachowują i robią na górze i sprzątają po sobie. No tak. Pokazują klasę. Po prostu. No, tam do góry to już naprawdę nie ma w co się pchać. Ewidentnie. I na koniec, tak jak obiecałam, obecny kształt willi komendanta. Ale jest to obecnie dom prywatny, więc ja już uciekam stąd. Także do następnego.